na niyo eh. Wa na yun yung banaha. Oh, dagko na ikaw gisihot dam. Pasana na mga asawa dam eh. Sabing pagmahay na kung anong ninyo kung palahubog ba. Luoy akong kinabuhi. Asawa na ko. Yan, murag siguro magigbulag na gyud kunin mo kay panahon na gyud ron. Dipulan na napulan ako sa pagkapalahubog ba. Asawa na ko. Igapoy na ko. Sige na lang kahubog kada adlaw way pahulay. Asawa na ko na. Wa na kay asawa. Sugod karon magbulag na ta. Palahubog mo. Tara ko. Asawa na.